l'obéissance passive. 8. Oh Dieu, puisque voilà ce qu'a fait cette armée, puisque, comme une porte est barrée et fermée, il est sourd à l'honneur, puisque tous ces soldats rampent sans espérance, et puisque dans le sang ils ont éteint la France, votre flambeau, Seigneur, puisque la conscience en deuil est sans refuge, puisque le prêtre assis dans la chaire et le juge d'hermine revêtu adore le succès, seul vrai, seul légitime, ils disent qu'il vaut mieux réussir par le crime que choir par la vertu. Puisque les hommes sont pareils à des filles, puisque ceux-là sont morts qui brisaient les Bastilles ou bien sont dégradés, puisque l'abjection au conseil misérable sortant de tous les cœurs fait les bouches semblables aux égouts débordés, puisque l'honneur décroît pendant que César monte, puisque dans ce Paris on n'entend plus, ô honte, que des femmes gémir, puisqu'on n'a plus de cœur devant les grandes tâches, puisque les vieux faubourgs, tremblant comme des lâches, font semblant de dormir. Ô Dieu vivant, mon Dieu, prêtez-moi votre force, et moi qui ne suis rien, j'entrerai chez ce Corse et chez cet inhumain. Secouant mon verre sombre et plein de votre flamme, j'entrerai là, Seigneur, la justice dans l'âme et le fouet à la main. Et retroussant ma manche ainsi qu'un beluaire, seul, terrible, des morts agitant le suaire dans ma sainte fureur. Pareil au noir vengeur devant qui l'on se sauve, j'écraserai du pied l'antre et la bête fauve, l'Empire et l'Empereur.